Nalunnguarfiup Atuarfia qangaanerusoq aamma Skole 2-mit taaneqartartoq septembarip aallaqqaataani 2023 ukiunik 50-inngortorsiorpoq. Atuarfiup akunnaatsuliinera malunnartillugu tamanut ammatinneqarpoq silami grillikkanik sassaalliisoqarluni inersuarmilu kaffillertoqarluni. Aallakaatitami matumani sivisuallaanngikkaluartumi oqalugiartunik tusarnaarlutillu isiginnaarsinnaavutit. Atuarfiup pisortaa Anne-Lise Kreutzmann tikilluaqqusivoq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Evelyn Mølgaard oqaaseqarpoq. Atuarfiup siulersuisuinut ilaasortaq Timona Kruse Nielsen oqaaseqarpoq. Kiisalu Minngortuunnguup Atuarfiata pisortaa Hans C. Jensen oqaaseqarluni. Taakku oqaaseqarneranni højttalerimeersoq nipitarineqarmat matumani aallakaatitami erseqqarinnerpaanngilaq aammalu oqaaseqarneranni kaffisortitsinermi assilisat assitaliunneqassapput. Atuarfiullu pisortaata oqaatigisaatut asserpassuit inersuarmi takutitanut ilaapput. Uani assimi ilaasutit? Naa. Kinami una tikkuara uani? Una? Kinaana? Anaanaga. Anaanat. Asserpassuit qanganisat alutornarluinnartut. 50-inngortorsiorluni nalliuttorsiornerani pilluangaaritsi. Atuartut ilinniartitsisut angajoqqaat sulisullu allat tamaasa pilluaqquakka, ullorsiorluarisi. Ullumikkut Nalunnguarfiup Atuarfiata ukiunik 50-inngortorsiorluni nalliuttorsiornerani Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu qujanaq periarfissinneqarama oqaaseqarfiginissassinnut. Nalunnguarfiup Atuarfia pilersinneqarami atulerlunilu 1973-imi nunatsinni taamanikkut atuarfiit annersaraat atuartut 500 tungaanut maani atuarsinnaallutik. Assaa ilaa. Uanga nammineerlunga maani atualernikuuvunga 1976-imi. 1900-qarallarmalli. Atualertut pingajuulluta atuutilerneqarnerani atualerpugut. Ullaaq atuarfik pilluaqqullugu Facebookikkut ikkussigama maani atualeqqaarsimasut puigugassarinngisaminnik allapput, tassa Minngortuunnguup Atuarfiani atuleqqaartinneqarmat ulloq taanna ullueqqata missaani ingerlaaqatigiissimapput marlukkaarlutik tasiorlutik tussiarlutik. Kaa ilaa. Taamanikkut uagutsinnut misigisaq annertoqaaq, pissutsillu imaapput ullaaq aallartittarparput tussiaqatigiilluta ullaarsiutinik. Tamakku inuunerup sinnera atuarfimmit tunissutisiatut erlinnartutut pigaakka. Meerarpassuulluta kammagiilluta ataqqeqatigiilluta atuarneq aallartittaratsigu. Tussiaatillu alanngaarsinnaanngorlugit piffissap sivikitsup iluani. Taamanikkut erinarsuutigivai atuarfiup erinarsuutit oqatsiat. Makkulu meerarpassuulluta tussiartakkatta ilagivaat. Iseqernup qaammarinngorluni qimassutissanngortitalluni. Immamillu sornuivaatigu. Qamaqaluni saqqarpaatigu. Meerarpassuulluta erinarsoqatigiittarpugut pikani inersuarmi. Aamma ullaakkut ullaarsiutit ilaat ullaakkut iteraangama. Taavalu qallunaatut ilikkarniaasa pajuleratta. Aamma tussiaqataasarpugut qallunaatut "I østen stiger solen op". Tassa ullaarsiutit ataatsimut aallarteqatigiissutigisarpagut. Ilaatigut aamma annaasisunnguatta asagamisigut. Taamaaseriarluta initsinnukaasarpugut klassimi. Tassa ullaaq taamatut kammagiilluta aallartittarparput tamarsuatta. Aamma taamanikkut atuartut maani atuarsinnaanerat 12. klassi tikillugu ingerlanneqartarpoq. Uangalu periarfissaq taanna aamma atorsimavara nammineerlunga. Maani atuarfimmi aqqusaarsimasagut ullumikkut killiffitsinnik tunngaviliisuupput. Qujanaq atuarfiup massuma piunerani pisortaasarsimasut, ilinniartitsisuusarsimasut, pitilliusarsimasut, paaqqinnittarfimmi sulisuusimasut, taqualiorfimmi sulisuusimasut, eqqiaasuusimasut, meerarpassuit atuartuusimasut, angajoqqaat, politikkikkullu sinaakkusersueqataasimasut. Ullumikkut atuarfik iserlugu nutartikkat eqqaassanngikkaanni paarsilluarsimaqaagut tamarsuatta. Atuarfik iserlugu iseruminartoq, kialaartoq, inerititarpassualik, tamassi pinngitsoqarasi paarsilluarnissigut, uagut atuartuusimasut, meeqqagut, ernguttagut atuarfimmi ullumikkut suli naleqquttumi atuarsinnaammata qujanaq. Atuarfik pitsaasunik atugassaqartitsisoq aamma inerititaqartarpoq pitsaasunik, tassa maani atuarsimasorpassuit ullumikkut inuiaqatigiinni assigiinngitsorpassuarnik ilinniarsimallutik allatigulluunniit pikkorissarnermikkut akisussaaffimmik tigummeqataallutik inuiaqatigiinni ingerlatseqataapput. Sulisartuugunik, perorsaasuugunik, allaffissornikkut suliaqartuugunik, imaatigut inuussutissarsiortuugunik, allatulluunniit inissisimasuugunik, tamaavimmik atuarfik manna pissarsiaqarfigisimavaat annerusumik minnerusumilluunniit. Atuarfiup atoqqaartinneqarneraniit ukiut 50-it pisimaneri nalliussinerani pinngitsoorusunngilanga maani sulisimasut akornatsinniikkunnaarsimasut ilaasa aqqi makkuupput: Vittus Davidsen, Aksel Olsen, Assileeraq Pitillit, Maria Davidsen, Malia, Amaliannguaq Lynge, taquassiortut, Otto Berthelsen, Ingeborg Møller, Maria Kleimer, Inger Kleist, Ingileeraq, Jens Karl Kreutzmann, Nukaaraq, ilinniartitsisut, Tapitta, Tapi, klubbimi, paaqqinnittarfimmi sulisut, ilami kikkorpassuupput maaniittaanngisakka tamatta ataqqillugit eqqaajuartakkagut. Minutsini taakkua minutsimik nipaallisimaffigilaassavarput, tamanna kissaatigaara ataqqinnilluta eqqaaniassagit. Nipaallinnut. Qujanaq. Taakkumi anersaaq tunniussaat qamani pigigatsigu ilisimasassatsinnik ataqqeqatigiinnermik inuppalaartuunissatsinnik minnerunngitsumillu ilikkagassatsinnik tunisimammatigut qujanaq. Kiisalu suli peqqillutik akornatsinni maani tusaallutillu misigisut maani najuupput Raamu, Lennert, Agnes Johnsen, censoriusarsimasoq, Louise Hasberg, Sofia Lennert, Samuel Olsen Akaaraq, Kai Roman Hansen, Marianne Olsen. Ilami taagugassarpassuupput maani atuarfimmi meerarpassuarnik tungiuillutillu ilikkartitseqataasimasut. Tamassinnuttaaq qujanaq. Ullumikkut pissutsit sulisullu allanngorsimaqaat, Ilaat nutaajupput ilinniarlaat, ilaasa aamma ukiorpassuit suliffigaat. Ineriartornermut malinnaaneq piginnaasallu nikerarsimaqaat, ullumikkut iPad atorlugu sammisarpassuaqartarpusi. Atuartussaatitaaneq ukiunik qulinik sivisussusilerneqarsimavoq. Angajoqqaat ajornannginnerusumik allaneqarkiineqartalersimapput 10-31 atorlugu. Aammalu første klassimiit tuluttoortalerpusi, tassa ineriartornerup malitsigisaasa ilamininnguit. Naluaraluunniit taamarujussuaq allakkama. Nutartertuarneq naleqqussarfigalugu malinnaaffigaarput, taamaattorli una illorsuaq atuarfik suli inissisimavoq, piuvoq, tamannalu nuannaarutigeqaarput. Ilinniartitsisut atuarfiup pisortaa Anna-Liisa, pedellit, eqqiaasut, paaqqinnittarfimmi sulisut, allatullu atuarfimmi sulisut tamassinnut qujanaq. Atuarfipput paarilluarlugu ataqqillugu sullivigigassiuk. Ilissilu atuartut angajoqqaat, taamatuttaaq qujanaq atuarfipput ornilluarassiuk paarilluarlugulu. Tamattami tullissagut eqqarsaatigisariaqarpagut aappaagu siunissamilu atualertussat aamma taakku ilissitulli paarilluakkami iseruinnartumilu atuarfeqarnissaat qulakkeerinneqataaffigissagatsigu. Ulloq tamassinnuttoq nuannersuugitit, najuuttusi tamassi, innuttaaqatigullu tamassi pilluaritsi ullorsiorluartikkisigutoq. Atuarfik Atammersorli, en, to, tre. Qujanaq. Aluukkut meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaanerulaallu. Tassa oqalugiarartarneq oqarfiginngilara, naatsuarangama oqalugiassuunga. Skolebestyrelsiminngaanniit. Asasavut atuartut ilinniartitsisut sulisullu maani Nalunnguarfiup Atuarfiani. Atuarfiup 50-iliinerani pilluangaaritsi. Ulloq nuanningaartoq, alianaangaartoq silarsuaq nallerparput, kiisami siallerunnaaqaaq, nalliuttorsiortussaariarassi. Nuannaarfissaq ulloq pisserfissaq nallerpoq. Sulisut maani immikkut pilluaqqorusuppagut. Tamaasa manna atuarfik ingerlalluartillugu sissuersimagassiuk qujanarujorujussuaq siulersuisuninngaanniit qujarusuppugut, meerartagut taamatut aamma ingerlalluartikkassigit sissuerlugit ullut tamaasa perorsaaqatigaluta. Ulloq una taamaammat pilluarfiusoq qujangaarusuppugut meeqqavut taamatut inissisimatikkassigit. Naggaserlugu atuarfiup nalliunnerani pingasoriarluta hurraartoqqissuugut, hurraartoqatigissuassagut tamassi. En, to, tre. Qujanarujuu. Iluaqtuuvoq atuarfianni aquttuit. Suu. Aluu tamassi. Minngortuuvoq atuarfianinngaanniit pilluaqqutissutinnguamik apuussilaarpugut. Nalunnguarfiup Atuarfiata 50-iliinerani. Aana Anna-Lisa uanga kalaallisut ilinniartitsisukora. Taamaattumik skoletommioqatikka pilluaritsi. Kisianni aamma Minngortuuvoq Atuarfiani atuartuunikuugama takusinnaavara ilinniartitsisukutta ilai taamaaliittut. Fysikkertitsisukora aamma eqqaamagaarlugu. Taavalu massakkut immaqa pisortaaninnut aamma sunniuteqangaatsiarnikut Marikkut. Mari aamma suleqatiginikuuarput. Tamassi eqqaamanaqaaq. Pilluangaaritsi Anna-Lisa aana eqqaamassutissanguarsi. Nalunnguarfiup Atuarfia Atuarfigilerakku eqqaamajuaannarpara atuarfiup pisortaata tullia Kai Roman Hansen. Taanna pikani allaffeqarami taavalu top 5 qulaani uagut atuartarluta. Kai ileqqoqarami. Kai ileqqua eqqaamajuaannarpara. Atuartitsiartoraangami majuartarfikkut qummut arpattarami. Qummut arpattuaannarmat aperilerpara: Kai, sooruna arpattuaannartoq qummut? Aa, nammineq qummut arpassinnaajunnaaruni, tassa ilinniartitsisuujunnaassaaq. Tassa taama rutineqarpoq. Taamatut qaqiuaannartoq nuannariuaannarparput. Tassa ilinniartitsisoqartarpugut Nalunnguarfiup Atuarfiani uagutsinnut angusaqartitserusuttut assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuvugut. Taamaattumik pilluaritsi ullormi nalliussiffissinni ukiut 50-it, qanortoq ukiut 50-it tulliit aamma angusaqarfigilluarilik, pilluangaaritsi. Heidi oqaasiinnaq qujavugut. Allani oqaaseqartoqarusunnarluni. Taamaanngilaq Aarani kanneqarpoq, kaageqarpoq, tamassi tikilluaqqusaavusi. Tappika asserpassuit sarsuatitallu. Isiginnaartuarisi.